Ninkithi nkatho na Antonia mutegeri Weru TV bwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na bautu kiri Weru Wikendi. Mbitagwa Ntinyari Kinyua, jija nijo twikirite urito utuku bwa narua kiri nteto cietu. Minista wa kithomo Professor George Magoha gutumiria mpumi cia kigerio gia KCSE ya mwaka jwa 2021. Cukuru ya nthaka ya Meru School kwonania uchamba bwayo aja Meru ikithingatirwa ni ya Nkubu riu ya Saint Mary's Igoji. Nchobi ndege ya nkuruki ya rita 300 kugwatwa kiri musako jwa utuku bwa gukira narua ntere cia Mitheru. Minista wa ugima kauntine ya Meru Misheck Mutuma gwikira arigitani wirane bwa kubarea michara yao. Ankugwata ugeni o kairi mwonanirio mathithi utuku bwa narua ni Maureen Koome, tukianjiria nteto cietu. Ndene ya kaunti ya Meru, cukuru ya nthaka ya Meru niyo Meru School nionanitie uchamba bwayo kigerione gia KCSE mwaka muthiru. Meru School iria irari na aritwa 399 nigwatirite kanya ka 39 Kenya yonthe. Cukuru iji nionekete kutharira ingi iria iri Meru, aria ithingatiri ni ya nthaka ya Nkubu iria i kanya ka 48, nayo Saint Mary's Igoji yagwatira kanya ka 58. Maritwa ba form 4 kwithirwa bathithitie kigerio gia KCSE na gwetera biumia bikai, na ni muthenya wa narua, minista wa kithomo ndene ya Kenya, niwe Professor Magoha, nombire gutongeria rwang'i rwa ithomo kwithirwa bagita mpumi iji. Naja ndene ya kaunti ya Meru, cukuru ya Meru School niyo itongerete ndene ya kaunti ya Meru, i namba 39 ndene ya Kenya, ina missed call 8.6. Ethingatwe ni cukuru ya Nkubu High, i namba 48, ina missed call 8.5. Na cukuru yari ya Saint Mary Igoji yethwa i namba 58, ina missed call 8.3. Tukiarania na munini wa mwarimu munene wa cukuru ya Meru School, augite kagita gaka barageretie aritwa 399, na kiri bo 18 bagwata A. We had a candidate of 399 candidates, and out of that, A plain, we got 18, A minus 76, B plus 71, B 85, B minus 55, C plus 61, C plain 21, C minus 10, D plus 1, and D 1, a mean of 8.9649, a mean grade of B plain, a slight drop of 0.007 from what we got last year. Nandi kuringana na mwarimu uju, gicunji kia 90 kia aritwa ba Meru School bethirwa bagita university. That translates to 91.7% transition to university. 91.7% transition to university. We want to thank God and thank the teachers for the good work. We also want to thank our principal, Mr. Kiwara, for leading us, leading this team. And we want to appreciate what God has been able to give to us. Looking forward to get better performance. Akiuga kinya kethira aritwa baba ibonete mweja jwa kwinyuria mantu jegie corona, ibaciumitie. No, candidates doesn't matter, but you understand the corona issue and how we were able to stay at home for a long time. But when we came, teachers were able to catch up and try to bring them up, and you can see we have a positive improvement in terms of higher grades. Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthuri Muriuki. Kauntine ya Tharaka Nithi, cukuru ya ari ya Chogoria Girls ni itongerete kiri mpumi njega cia kigerio kia KCSE. Amwe nayo kwithirwa iri na point ciayo ciinami, cukuru iji ni ithiritwe ikiumbana kwigwatira point 8.31, mwaka muthiru yari na point 8.8. Nayo cukuru ya Kiurani yomba kwigwatira kanya ka 93, igicindaga cukuru cijikene ta Ikuu na Chuka, iria iri kanyene ka 118, niyo Ikuu iri kanyene ka 150. Martin Mugambi na nteto iji. Maumithio ma kigerio gia kinthiguru gia KCSE mwanka wa 2021 mararekerua na gikeno kuujura guntu mwanya mwanya, mono mono bara bagukurukite na nkinya kurutha bwega kiri kigerio giki. Ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, cukuru yari ya Chogoria iratongoria ndeni ya kaunti inu na pointi 8.3, igwite kuuma pointi 8.8 ikiringithanua na maumithio ma mwanka muthiru. Ya ciiri kuuma kiri cukuru ya Chogoria i cukuru ya Nthaka ya Kiurani, iragwata pointi 7.8 ikiringithanua na mwanka muthiru, ikionekanaga ikurukite icindite nkinya macukuru mangi manene kiri kaunti inu. Cukuru ya Nthaka ya Chuka ni iramirumira, igwatite pointi 7.6, igwite kuuma pointi 8.2 ikiringithanua na mwanka muthiru. Amwe na gutuika ni imwe ya cukuru iria nene ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, cukuru ya Nthaka ya Ikuu iragwata pointi 7.2, ikionekanaga itaruthite bwega ikiringithanua na maumithio ma mwanka muthiru. Inu iri cukuru iria ikurukite mono ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, na iri imwe cia cukuru 200 ndeni ya nthiguru ya Kenya iria ikwonekana ikurukite, irionekana itaruthite bwega kagita gaka. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Muthenya jwa narua, minista wa kithomo George Magoha natumiritie mpumi cia kigerio gia KCSE class gia 2021, kiria kirari na aritwa nkuruki ya 800,000. Kiri mpumi iji, ari baria bagwatite grade ya A ni 309, nabo nthaka ni 789. Muritwa wa mbere kiri KCSE ya mwaka juju ni Jeriel Denda Obura wa kuma cukuru ya nthaka ya Mang'u High, ari na grade A ya point 81.167. Wa bairi ari Mukuu wa Timothy, ari na pointi, na ari wa kuma cukuru ya Alliance High School. Wa bathatu ari Job Ngara, ari na pointi 87.176, uria kinya we umite cukuru ya nthaka ya Mang'u High School. Ntuku ya narua, minista wa kithomo Professor George Magoha natongeretie mambura ja kurekeria mpumi cia KCSE ya mwaka muthiru, kigerio kiria giakariri ni aritwa nkuruki ya 800,000. The 2021 KCSE examination candidature, 826,807 candidates sat for examination in 2021 compared to 747,000. That's an increase of 10.66%. So the O ta kawithire, CS Magoha akijukia kanya gutumiria mariitwa ja baria batharite kigerione giki, wa mbere ari muthaka na riitwa Jeriel Denda Obura, ari na marks 87.167 kuma cukuru ya nthaka ya Mang'u High School. Number one from Mang'u High School, Jeriel, you are clapping, I have not even read the name. Jeriel Ndeda Obura. Mean score 87.167. Number two, Mukuha Timothy Kamau. Mean score 87.139, Alliance High School. Number three, Job Ngara, 87.1, Mang'u High School. Number four, Chege David Kamau, St. Joseph Boys Kitale, 87. Number five, Ramadhan Musa Tepo, 87.1, Light Academy. Kiri aritwa baria barageretue 1,138 ibombite kugwata A, iria niyo iri ya umbani bunene buru, aria aritwa baria bari na C plus gwitia iguru bongerete bakiringithanwa na mwaka muthiru. There were 1,138, which is 0.14 candidates who scored overall grade of A, A plain, compared to last year's 0.12%. Don't be too happy because the numbers also increased. So the number of candidates with the minimum university, the so-called minimum university entrance, I'm saying so because you don't have to go to university. Some may have passed well and they will go somewhere else. With C plus and above rose to 145,000, which is 17.47% as compared to last year, which was 143,000 but stood for 19%. Cukuru ciakwa na cia day school ni cionekete kuthara anene kiri kigerio giki. So they registered an excellent performance. A total of 17,327 attained a mean grade of C plus and above, with 128 of them getting a mean grade of A minus and above. This demonstrates that children can excel in sub-county day schools. For me, as a practicing physician, I think day schools are even much better because then they also go and communicate with the parents. So the madness of boarding school disappears. Ni aria nkuruki kwonekene aritwa baria baciumitie anene bari kiringithanua na marks iria bagwete kiri KCPE na baumite cukuru iti na igweta rinene. Approved candidates with KCPE scores as baseline. Of course, we have picked one from every region. One from the coast, you have Mbilo Boniface Wambua, who had 241 marks in KCSE, has gotten a B stand from a sub-county school in Njukini Mixed Secondary School. The next one is Maina Humphrey Mwangi from Gathiruini Secondary School. And he originally had 211. He has gotten a B stand. The third one is Kituku Simon Mavi, 221, B stand, from ABC Bambusu Secondary School. CS Magoha agitumiria waganu na wamba bwa igerio ni bunyiite anene. There are 441 cases reported in 2021 examination and one case of the entire center. I wish to categorically state that KNEC will not have, I wish to categorically state that KNEC will not have any mercy. You know what mercy means? On examination offenders who must be dealt with decisively according to KNEC's regulations and the laws of the land. Consequently, examination results of all 441 cases have been cancelled. Bwa muthia na bwa gitumi. In order to access the results, your index number followed by 20076. Actually, that's what they are waiting for, and you don't put it here. Thank you very much. Minista wa ugima kaunti ya Meru Misheck Mutuma neekirite wira ni ariti ngugi ba cibitari ati kwambiria kiumia kia Jumatatu bakariwa michara yao. Amwe nabo namenerete atongeria ba biama bia ugima baria baratumirire mugomo, akiuga ati bamwe bao ka bagutumirwa ni asiasa na rwang'i rwawe rutitikiria bubu. Akiaria ndiri akuruguragia kliniki ya Kabuitu, naugite antu babaingi bagatetheka na motungata mwanya na siasa itibatere gutonywa. Nicholas Chabari atumenyithia. Ng'ang'i kiri o rujine. Na bombira uti inya muntu ungi ukeja kuu bamwakura, nontu ngugi cia Kiraitu Murungi kaciucaria ciongwa ni kwonekana, na uti mutongeria ungi wa ya ntura iji omba ubaritira ngugi bwea ya ngavana Kiraitu Murungi. Nyuma ntuku inkai, tukareta ndawa ndene ya cibitari iji, na kinya mandaktari twabareta ndene ntura iji, nikenda baomba kuofa health services ndene ya ntura iji. Ni mworoto gutigira ugima bwa mwiri bukinyira antu maturani, untu bura minista wa mantu megie ugima bwa mwiri kaunti ya Meru twe Misheki Mutuma akinyithitie ntere cia Kaboito na kunenkanira container imwe iria ikathi na mbere na utumika ntere inu ta dispensary mwanka riria bagakirwa cibitari inene ntere inu, untu bwa bukathitwe ni akari ba ntere inu amwe na MCA wa wandi ya Igembe East. Tumucokeria nkatho sana turi antu ba Kaboito na antu ba ntura ya Igembe East nontu cibitari ya basabu bonthe kwa jumla. Turi antu ba cibitari twaerwe nukulukira utongeria bwa gavana Kiraitu Murungi na ofisi ya Mung'athia. Kou ka nkwenda kuuga ni bwega nontu bwa nguturitiri. Maendeleo ya twi nayo saindi ya maingi ukilukirira Mung'athia na King'ang'i. Indi uni nkwira antu betu nontu bonthe nkuuba bakiuga King'ang'i tosha. Kaberi twitire o au. Kagitanio gaku, mantu megie cibitari ya Nthambiro namo imagwetetwe mono mantu makonenie na ambulance iria irari kurutarutwa cibitari inu, nontu bwa gutetheria mantuni megie kurwa na murimo gwa corona, no indi nirikitie no chokua no antu bakiuragwa ibebebanirie na siasa ciegie ambulance inu. Kwi baika cia urongo na propaganda, bakuaga twacunire cibitari ambulance. Itacunwe ambulance, keite utetheria iita riria kwari na murimo jwa corona. Nontu ikwenda antu baikwa kuntu mwanya mwanya. So, keyukirwe ni kenda imba utetheria iita ria COVID-19, na COVID-19 ikuthira, ambulance niracokere. Ukethira kuri iita ringi Nthambiro yethira ina services iria ireti kuo ni CEC wetu Bwana Mutuma, ni iita riria Gavana Kiraitu Murungi. Mantu ya ambulance, antu aba bakuromba kura bonthe, iti bia MP kana MP, weta muntu weta ambulance, ati no uretire aretie ambulance, ambulance keracokere Nthambiro, nontu ngui murimo wa COVID-19 iyo athirire. Na ntugu inkai ya kinyuma ya atongeria ba ngwataniro ya aruti ngugi ba ugima bwa mwiri kaunti ya Meru gutumiria ati bakanjiria mugomo gwa mpora, indi minista uju wa ugima bwa mwiri naebumiritie na kuuga ati thina ya michara itirari kiri rwang'i rwa ugima bwa mwiri gaki, no indi ni kiri thirikari ya kaunti ya Meru yonthe, bunka muruti ngugi gwa thirikari, no indi tayari mbeca cirikitie na kuya, na akimenagiria atongeria baba bara akuuga ibakuthi na mbere na utumirwa gisiasa. Igoro, mbeca icarilisirwe, and by next week, all the workers will be paid. So, na ingucokera antu ba department ya health, nontu bwa kupuusa ntumiri ya antu bangi bakwa led by politicians, baba bakwa bakwithwa bena micemanio mautuku with various politicians nikenda ba disrupt department ya health. Na indere ringi politicians, keep off please from the department of health. Department of health is a matter of life and death. Ibareke gu spread propaganda na urongo kiri department ya health. Nabwi civil servants bara bakwenda muno kwa misuse ni antu ba siasa. Ibe ba resign bete siasene, bete bakarombe kura ya bangi. Otherwise, department ya health itiumba utolete mantu nto yau. Weru Weekend kuma Kabuito Igembe Central, Peter Nicholas Chabari. Twite na mbere na nteto ingi, nandi MCA wa ward ya Bogeta East Mwirigi Karinga norotete MCA bangi ba mbunge kaunti ya Meru baria bakuuga guti ngugi iriti ni thirikari kaunti, indi nibo Karinga uria ukucwa giti kiu o ringi arungami na kiama kia BAS augite MCA baba nibabatere kureka kurungugia aringi kura ati nobo bonka baritite ngugi guti na njara ya thirikari, akiboria kwira antu uma gukonia ngugi iria iti. Mutugi Kare ari nacio nkuruki. Kagitene gaka siasa ciithirite ikigwata mwanki na ja maturene, o mutongeria akigeria kuugira akirekawe mwanki na kwirita karigi nkingo, bategete kithurano kia mweri jwa 8, nandi MCA wa Bogeta East Mwirigi Karinga naumirite kumeneria MCA baria bakarite iti biao, bakiuga ngugi iria iriti nturene ciao nibo baritite. Karinga akiuga guti ngugi MCA omba kurita iti na njara ya ngavana Kiraitu Murungi. Nyethwa batwi turi MCAs ituthuri na kura, na ngavana athuri na kura, ngugi MCA iria nene ikwira, iku point areas iria ngugi ibati gwitwa kenda antu bao baitirwa. Antu baku bagagutuma ki thirikari, thirikari nayo igaita ngugi. Ngugi ingi itagwa oversight. Gutega thirikari kethira ni gwita ngugi bwega, aria kwina makosa ukauga. Nugwata? Ingi itagwa legislation, gutunga sheria. Iu icio ngugi ithatu cia MCAs, ngugi ithatu. Kuu MCA akeja kurungama akauga, "Uni mbutirite ngugi antu betu, lakini Kiraitu atari o," uu ni MCA uria ubati gutegerwa bwega na ubati kuringirwa kura kairi. Nontu uti ngugi omba gwita Kiraitu Murungi atio, nontu Kiraitu Murungi witaga ngugi ti MCA witaga. Na kiri MCAs baria bagwita na mbere bakiugaga guti ngugi Kiraitu Murungi aritite maturene jao na ni bakarite iti biu. Karinga naugite noka bau baremi kurita ngugi iria bathurirwe ni akari, akiuga MCAs bau batibati kuthurwa kairi. Kethira ngugi eku ititi miaka 5 uri MCA ward eku uti ngugi ukwona witite, ugwe utibati uthurwa kairi. Nontu ngugi iria utumire ni mwananchi utombire kumita ya representation. Na nkiendaa kuuga, kinya ngavana akathura ngavana ungi, na uria o uwe uti ngugi igaitwa, nontu o uu uramama miaka 5, kinya ngavana ungi eja umweru, nou ukamama miaka ingi 5. Number two, batwi turi MCAs tugitaga budget, tutegete need ya antu betu. Kethira ni uri MCA no akurukia budget, na ukiona ndagaca ya irio yabati gwakwa itirakwa, it means wina thina. Nontu formation stage iria twagitaga budget, nirio bati kuuga nandi budget iji ni ntikwona igi in favor, nontu antu bakwa mantu jaria bakwenda jatathithua. Kwou kethira miaka 5 twira kuringaringa mpi, no ikurukagia budget. Mwaka jwa muthia ukambia kuuga ngavana atathithia, ugwe uri na kasoro kidogo, nontu nwaria miaka 4 ya gutega na gutithithitue kethirwa uthithitie. Muthia buru Karinga akiringithania ngugi iria ariti ni ngavana wa thaa ii Kiraitu Murungi, na augite nio nyingi na mainda gukira iria ariti ni ngavana wa gatene Peter Munya. Ngugi iria cionthe citi Meru County, na ni nyingi, ukombetia miaka iria ingi, ngugi iria citi thaa ii ni nyingi. Uria utumite ngugi iu ciitwa ni ngavana Kiraitu Murungi, na uni ni MCA wa Abogeta East, inkumuringira saluti, nontu ngugi iria citi thaa iji i maita 10 jaria ngavana uria ungi ari ku aitite. Kuuma Abogeta East, gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Ibwega sana Mutugi wa Kare, ibwega kiri gwe mutegeri, ita na mbere kurumira nteto cietu. Ncokerete nyuma kagita gati kuraja na nteto nkuruki. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, Daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Kambuni ya Rhino Mabati ni icitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Ni tuguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku, aria ukwonokia gichunchi kia 25 kia mbeca ciaku. Ni tuguthondekagira rangi, uraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenera utungata bwetu bwa kirachi kia iguru, buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku mucii utheri na mpwia ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya, jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na nandi turi na Espana Tile, iria ithongi kinya nkuruki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiungire nyomba yetu Makutano Meru, njirene ya Meru Maua, nandi turi na mutaratara jwa kuria mabati pole pole ugeeta gwaka. Nkuruki no wike kana gwitia onda yaku narua kiri page yetu ya Facebook, Rhino Mabati. Kugwata nteto nkuruki turingire gukurukira namba iji. Meru ni 0740 22 9609, na Kitengela ni 0729 62 8199. Kana uturiungire mitandaone ya Facebook na website, Rhino Mabati Factory Limited. Tukurie bietu, mabati jetu. The most captivating shows on TV are now on StarTimes. Introducing Super Kids Add-on Bouquet. Lots of fun and learning with up to 10 kids channels. Batman and Superman on Toonami. Thundermans on Nickelodeon. SpongeBob on ST Kids. Renew your StarTimes monthly subscription today for just 299 shillings on Nyota Bouquet. And add on Super Kids Bouquet for just 150 shillings to save up to 70% off your subscription. It's for the latest novellas, catch The Law of Revenge, Brothers Season 2 on ST Novella and Novella E Plus. Terms and conditions apply. Bas. Bwana asifiwe. Twenda barabara, tuthureni Kiraitu. Twenda kunywa ruuji, tuthureni Kiraitu. Na aana bathome, tuthureni Kiraitu. Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi Meru. Making Meru great, kumbe. Ameru tukurikania ngavana ni Kiraitu. Ameru tukurikania ngavana ni Kiraitu. Kiraitu Murungi. Ndo mwa full support ya 2022. Thirikari ikenera kebui na niritite ngugi and I'm happy from your confession, burua mbwau icienji kila kitu. Tutichwa atongeria nontu babingi ibaritira antu ngugi na batetheka. Ameru tukurikania ngavana ni Kiraitu. Ameru tukurikania ngavana ni Kiraitu. Gucokeria nkatho cia mwanya mutegeri gwita na mbere kurumira nteto cietu. Tugicokera, muritwa umwe wa cukuru ya Day ya Ngaine na riitwa Clinton Mutwiri na arigaritie babaingi nyuma ya mpumi ciawe injega cia kigeranio gia KCSE. Muritwa uju arathomagira cukuru iu iria iri nteere cia Timau, nombanite na kwithirwa ari umwe wa aritwa baria bega buru nthigurune, ari na arama ya A, na aritwa, arimu na kinya aciari amwe na aturi ba cukuru iu nibonanitie gikeno kiao kuumania na uumbani bwa muritwa uju. Mawira Kirigia na nteto iji. Kuu ni kugwirwa gukunene kuuma kiri aciari, aritwa amwe na arimu ba cukuru ya Ngaine Day Secondary School iria iri wandini ya Timau gicigoone kia Buuri, na bo ni nyuma ya cukuru iu kurita umwe wa aritwa baria batongerete kigeranio gia KCSE kia mwaka juju, Kirintoni Mutwiri akigwatira A ya pointi 81, iria ni marks cia iguru buru itoneka kairi cukuru iji, iria aritwa bathomaga bakianaga. Mimi ni mwalimu mkuu wa Ngaine. Leo hii tumefurahi sana kusikia vile watoto wetu wamefanya vizuri kwa mtihani wa mwaka huu, that is 2021 KCSE results. And indeed, tukatoa hata namba 3 kwa Kenya mzima. Tunashukuru Mungu. Ndomba igukira at 3, nkomba ikuthoma ikenda, no, nije rukiri nio, akiri itherwa i fresh, na ndi ndathoma into biria bi hard mono kugwata rukiri, nkomba ikubi memorize day yonthe, na nkomba inya ikubigwata. Nete mono muthenya jwa narua, nontu bwa mwana uu gukuruka. Ntirerigirite uu, nontu indirakara ngiciuragia biuria nkoria nandi kinya agakuruka ri, nkamuthomithia na mbi. But all in all, God is everything. Gwitikia tukari nja tuthikirite ki news, thaa iria turoke kwigua riitwa riawe, twakena kuu atukuga inya mbu, aciari inya bo batigwa barigari nau batiumenya inya thaa ii naria turi, tweja kumucangiria. Na inya overall school itu performete bwega. Gukari uju, ni bagwetete ati guciritira kwa arimu, kathari ka aritwa, irasi bibiega, mbasari amwe na mauku ja kuthoma jaria bethirite bakiamukira kuma kiri mubunge wa buru jwa Mugambi Rindikiri, ni bimwe bia into biria bitumite cukuru iu gutuika njorua. Tunafurahia tukijua kwamba ni kwa sababu ya kazi mzuri ya walimu, ya watoto na support ya stakeholders kama MP Bwana Rindikiri, ya kutujengea madarasa ya kutosha na kutupea vifaa vingi kama vitabu ya revision. Kiri naturetere mauku, kwina high flyer biology, iria yantetherie, ndomba inya iku understand concept ingi, ndomba iku understand, na ingukena mono, nkamucokeria nkatho na aria ari. Mbithairwa ndina dream ya kwa neurosurgeon na inkumenya igatimia, amwe na kuu imbiji nka muntu umunene. Inya mbasari iciratutethagia, ngwitikia icitwete school fees o maita jairi jathatu uu, na ciethwa ciitutethia kwethirwa inya are muciari agutaurirwa murigo juri, Inya MP wetu itumucokeria nkatho mono. Akari nandi ni booritue gwita na mbere kugwata mbaru cukuru iria aritwa bathomaga bakianaga, na aria nabo aritwa baria batombana kigerione gia mwaka juju booritue batigakue moyo. Aciari, inkwenda ubwira, aana bonthe batithaira bakari umwe na batiumba ikung'anana, nontu kinya biara bietu twatega bia njara biting'anene. Okay, mwana oku uria akari nubati gukara mwana oku na communication between muciari na mwana. Narua, muritwa wonthe uria uthirite form 4, kwina opportunity yawe ya gwita college. To do artisan courses depending on your results. Kwou bonthe bagakara nja, iba apply through KUCCPS for higher education, tertiary institutions. Baria bata perform, ndenda kubwira that it is not the end of the road. Bado inya ukagwa utituraa ugwite igita rionthe, kwi uri kinya inya gogokira. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma cukuru ya Ngai Nende Secondary School, Timau gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia. ACC wa Mitheru Dickson Simiyu nagwatanirite na atongeria bangi ba matura kuuma nteere iu kiri kurwa na nchobi ndege ni watho. Simiyu atongeretie njuri iji utuku bwa gukira narua, na aria nchobi ndege rita nkuruki ya 300 ithukangitue. Kagitene kau, antu mugwanja baria bakuringithanwa na wendi amwe na urugi bwa nchobi iji ni bekiri mpine nturene iu ya Nkururu. Musako juju juria juretithitue na mbere mathaene ja thaa 9 cia utuku jwijite kuumania na wongereku bwa nchobi ndege ni watho nteere iu. Martin Mugambi nacio tariria. Baratongorua i kamishina wa Mitheru twe Dickson Simiyu, chibu, anini bao na nkinya atongoria ba matura barathungira kiri makurungu monthe mara maruagwa nchobi ndege i watho, mbari cia Karimba, Nkururu na Ntura Muturi, bagikuthakuthagia arugi ba nchobi ndege i watho na nkinya anyui ba nchobi ino. Hii pombe tumekamata mahali inaitwa Ngururu, ambayo iko Karimba sub location, Karimba location. Hii ni mtaa mmoja ambayo imekuwa ikitusumbua kwa muda na hii pombe haramu. Kuringana na ACC Simiyu, muchako uyu ura wambirie thaa 9 cia utuku, utimite bagwata rita 300 ma nchobi ndege i watho ta bura mugacha, muna na nchobi chingi kathumba, amwe na athuganirua bangi mugwanja bara bakunyunyaga na bara bangi bakirugaga nchobi ino. Asubuhi ya leo tumeweza kukamata pombe aina ya Marwa lita 300. Na pia tukaweza kupata apparatus ambazo hawa watu wanatumia kutengeneza hiyo Marwa. Tumeweza pia kukamata watu sita na tumewaleta hapa police station ambao ni washukiwa wa hiyo pombe. Akiongera, Simiyu augite ndi ibogete iratu biao biaumba gwita na bakaumba kurwa na nchobi ndege i watho mbari cia Mitheru, mono mono mbari cia Karimba, kura gutuikaga iku nchobi ino yaumbire kwamba nkunyu kuuma tene. Tume launch tena harakati ya kutafuta wale ambao wanakiuka sheria wakipika hii pombe haramu, kwa sababu pombe kama hii inaenda ikiharibu familia. Tumekuwa na cases mingi sana zikiripotiwa kwamba watu wanapigana kinyumbani, baba na mama wanapigana, vijana wanapigana, hakuna mwenye anaenda kazi. Hiyo yote imechangiwa na hii pombe haramu ambayo tumeamukia, na tutazidi kupigana ili tuhakikishe watu wetu hawapiki hii pombe. Muthia muthia, Simiyu narutite mukana kiri arugi na nkinya anyui ba nchobi ino ndege i watho. Kwa hivyo ningependa kuonya wakaaji wa eneo hili, wale ambao pia wanaingia kwa hii biashara haramu, ambao hatujafanikiwa kuwapata leo, kwamba waachane nayo kwa sababu ni hatia kubwa. Kuna vilabu ambazo zinauza pombe ambayo imekubaliwa, nazo zinafungua mapema. Ningependa kuonya wenye vilabu kwamba tuzingatie masaa ambayo tumepewa kulingana na leseni ambazo mmepewa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Gavana wa kaunti ya Meru, Kiraitu Murungi, agwatanirite na munini wawe Titus Tuchiu amwe na arwiri ba iti mwanya bia gisiasa batemanite na ekuru ba gikundi kia Roy International Group nteere cia Kawiru Igembe Central. Kiri rwaria rwawe, Kiraitu naugite ari na mworoto jwa gukiria ekuru kuthiria mathina jamwe maturene, gukiria utungata ndene ya ugima na uthondeki bwa barabara. Dennis Mugendi na nteto iji itariria. Iku kwamukirwa kwa ngavana Kiraitu Murungi, nkatha yawe Priscilla, munini wawe Titus Ntochiu na atongeria bangi bario arwiri kienine gia cukuru ya Kawiru Primary Igembe Central. Ni mangiri ja ekuru gikundi kia Roy International. Aja bakiuga mwekuru niwe gitugi kia nja inyingi, ona kinya mugongo, aria mwekuru wa ngavana Priscilla aberite akabatethia gukurukira mubango jwa Twaweza. Mafuru memba wa Roy. Riu kana tiu, tukandansi uu turi mambo yote. Ngavana nawe nabagunite na milioni 1 cia kubokiria, ona kinya kubera akabathithire mantu jangi, nkuruki murwiri giti kia ekuru Nkirote Biriri kubongera 200,000. Na nontu ni ithe wao, ninkwenda kubongera kagina kau kenu na ciringi milioni 1. Iu ni mbeca cia kugura bia kuria, cia kwongera kugura bia kuria, kana tiu? Arabu agwatana na Madam Caro, kwina wa kujua ngirigaca. Jwajweje ekuru mbeu, na mantu jau kinya cio bukonwa thirikari yejanaga i mbeu, bwande bia kuria bienu, nontu bia kuria bia kugura na bia kuria bitubong'ana. Nandi kiria tukurwira ni mbeca itukuja cia county, ikuja 15%, tukwenda ciongerwe kinya 35%. Cio ciongerwa cia kinya 35%, igampongera bilioni 6 ndene ya Meru. Ndongerwa bilioni 6 ndene ya Meru, nontu mbiji ekuru nibu gitugi kia ng'ang'a gia family cietu. Ndaugire nkaita bilioni 1, mbukirie nio ekuru ba Meru. Wona bwaringa kuuga bwega. Ai, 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 ai. Tona bungi abu. Ndireta Meru yonthe, lakini ntona gikundi giki kinene aki. Lakini nontu kura ntiaria nteto inyingi, ankwenda ubura ekuru betu ibwega sana, bukoona ngavana bwiru bunene, na undi munini okie, kinya kethira ibaromba ria baitire kirima ria baburombera, uni you have a special place in my heart. Tukiningira tuge tafadhali, Kiraitu Mwathani amutharime, endelee kugia nguvu, nikenda endelee kuritira antu mbio ngugi antu ba Meru. Uni nandi ndi mumemba wa Roy. Utikwona ngukumia ndi mumemba wa Roy International? Na ndauga ndi mumemba, ndi mumemba kama. Nontu ngurupu yenu nandi igutonya iri ngurupu imwe iria ikethirwa i mubangone jwa mbio Twaweza. Na ndera anene benu nontu indacemanirie nabo. Ndabera uu ndatuika women rep o Meru County, kiama kikio nkambiriria nakio. Ikio nontu mbeca cia NGAAF, buraikwi mbeca iria ciitawa cia NGAAF? Milioni 7 o constituency iria mwekuru mbunge anenkairwa. Ikambiriria ariku? Roy family mupo? Na nkwenda ubwira kintu kimwe Roy family. Ndeta ukuluka tariki 9 bungwatite njara. Na ngakikisha ki Roy family ndina muntu umwe umwe ubakilisha kwa CDF. Bwa yeli ki Roy family ni umwe na wondi nzima iria. Nkeya na mbia cia bursary, ki Roy family nkamea consideration ya mwanya na bangi. Ndebe nayo bamiringa na kugamba ati ni babagwete mbaru kithuranone kijite, acindani nawe Kawira Mwangaza na Mithika Linturi ni baithuganirie ringi. Nkauga ringi, kuri ungi nawe uthiurukana mbia kwa ngavana akimwita Cio Malala. Cio Malala uu auga ni atethagia ikundi, indi kuri Mheshimiwa Kawira Mwangaza uga ni utethagia ikundi. Ko atethagia ikundi biriku, na bibi Roy International bitakwona? Indi nontu bwa gitumi kiu, anja Kawira tutakwona, na kwina uria ungi no bukumia noe wa ndwa. We cio ndwa. Kila mahali no kuvuruga, kuvuruga, awe nteto ciaku ni kuruania amani. Tukubera atiri, anje King'ang'i niwe weja gutwona. Na ikio kia gutwona kiri King'ang'i kia mbere. Twe King'ang'i kiri oku. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, kienine gia Kawiru Primary, wandine ya Athiru Rujine, Igembe Central, kaunti ya Meru. Musiasa kuuma nteere cia Tigania West, uria wari mubunge gicigone kiu na uria ugucwa giti kiu kairi, narikitie kunenkerwa tigiti ya kiama kia Jubilee. Karithi, uria bararujera tigiti iji na wakiri Mugambi Laichena, neetite na mbere na kuuga kinya mucindani wawe Mugambi Laichena nagwiti kenda baraniria, indi atiumbire gukinya nawe Gakimbui. Kinya we nanenkere tigiti ya Jubilee kuruira giti kia mubunge wa ekuru, ta uria tugutarirwa ni Boniface Mwongera. Na kiri shughuli ya ujani tigiti ya kiama kia Jubilee ithirite ikienderea obisine cia upangania ja Nairobi gwa kiumia kimwe kithiri. Narua nandi arwiri kathumba kuma rutere rwa Meru ibamukire tigiti ciao. Gakimbui, kana uria ujikiene mono ja Kiki Bensunda, uria ugucwa giti kia murungamiri wa ekuru ndene ya kaunti ya Meru, bena David Karithi, uria kinya ugucwa giti kia mubunge rutere rwa Tigania West, ibamwe bonere tigiti. Jubilee, mbele pamoja. Jubilee, mbele pamoja. Obisine iji cia kiama kia Jubilee nacio gwa kiumia kimwe kithiri ciithiritwe ciamukirite kirindi gikingi kimwe kiambite kambi utuku na muthenya baretete malalamiko jao, bakiuga ibatitwe tigiti, kioto na uma itithingatiri. Kiri baria nabo bonete tigiti iji na bangi baagi ndene ya kaunti ya Meru, ija kwa ngerekano baba. Kiri giti gia useneta, Daktari James Mithika nonete aria Naftali Kathurima agitie. Giti kia Igembe South, Mithika Mwenda Mzalendo nonete aria Jack Smart agitie. Kia murungamiri wa ekuru, Gakimbui nonete aria Amy Rose Makena agitie. Rutere rwa Tigania West, David Karithi nakumbatiritie aria wakiri Mugambi Laichena agitie. Ka nkona thaa ii Laichena akiuga atira involved, twamwitire Monday twina timu ii yonthe ukona mbere, twamwira tukare nthi tugwatanire share twi Madam County, Mama County Gaki, na bangi bario arega kwiya on Monday, Tuesday twamwetera arega kwiya, Thursday, aetwa panel iria yari Nairobi yatongoretwe ni CS betu ba Meru na timu ingi yonthe arega kwiya. Kou Jubilee itirari na untu bungi bwa kuthithia kwinengana certificate ki muntu uria willing kurani na party ya ni. Nwe mama uria turari nwe, Amy Rose Makena Muthaura, kinya wetika kwindi ari a loser. Kwina bura promise araikirwe i kiama, o ja uria mbugire ringi ati antu baria turacindana nabo ibaikiri promises ni kiama, na ni promise ikaujurua ni kiama. So, we are not competitors, kana tutiucindana na Madam Amy Rose, ka turetikaniririe that tukarita ngui pamoja kenda tu deliver giti kii, na ushindi bwakwa ni ushindi bwa Amy Rose. Nkuruki ejo, ibacokete baika werune, bauga nontu gavana Kiraitu Murungi kagitene gaka, na agaritie kuguru kwawe mwena juju, na kuu kungi mwena juju ungi, na gwicithira nteto ya Azimio, bo bakethirwa begwata gavana uria bakenda mbaru. Inkuritaniria ngui na mgombea kiti cha ungavana, ura uri mama, Honorable Kawira Mwangaza, nwe tukuritaniria nwe ngui. Na twire ndi ku campaign ya Jubilee. Meru County Assembly turenda kwithira the majority ikethira i Jubilee, kenda project cionthe cia Jubilee na matakwa yonthe ya Jubilee yakaumba gutimia. Kwona tigiti iji nacio kibo, ibaugite betite gwaka kaunti ya Meru rangi ntune na inya nkuruki wikirithia pinzani bonthao iria batona. Competitors baria twi nabo, inkwona ni mantu rahisi mono kiuni, nontu bamwe boo ibarombete kura ririo ria yana kuromba, na maita jathatu ya barombete Amiru ibabatire kaanya kau, na ntiwitikiria thaa iria yana irio baetikirua. Bangi baria beyite i project, yaani kabariti i bosses boo, bakerwa beye kienine, barombe kura kenda ba push agenda. For example, ya ngavana, kwi muntu aritite, amureta na kiama kiawe, na muntu ura atina the people of Meru at heart, kana atikuthwaniria antu ba Meru, ni agenda cio kana i mibango yoo akwenda kuunguria. Ngwira, nkwenda gwakikishira antu betu ba Meru County, twitite ukala Meru County red. Twitite ukala Meru County red. Na president otwashua akeya Meru kutwatia campaign na ukampeni na Jubilee kenda yumba kwona itu bibi bionthe bia Meru County. Nkiripotera Ntoshero TV wikendi, kuuma aja king'inang'ina kithobo kia Nairobi, mbita Boniface Mongera. Abiashara ba Kathwana ni bathithitie maandamano bakimeneria gavana wa kaunti iu ya Tharaka Nithi, bariuga mirandi yonthe ya witi na mbere gavana uu amikitie nteere cia Chuka na kuurirwa nibo, amwe na kwithirwa obisi nene cia kaunti iu iri nteere iu cia Kathwana. Akari baba bariuga guti bio bagunikite nabio na ni bakwendekithia gavana uu nandi gutegeera untu bubu na kureka kubatejaniria. Paul Kabithi na nteto iji. Ithokoni ya Kathwana muthenya gwe nthi. Abiashara amwe na akari thokoni ino bararurungana mwanka obisini bwa kaunti ino. Ara bakire baugite gitumi kinene kia mururungano uyu. Kwewe muthomi jokera Tharaka Nithi obisi yajukirie maobisi monthe aira kwairire ntakwonania gutire obisi tweniani gicere. Na uju muntu wa Mutharaka. Takao atwekire ana ba Israeli bakuma Misiri bathi Kanani. Ti bonthe bakinyire. Wana tio tutikwenda gukinya twinthe, indi county headquarter gwikwa rio. Tiri, muthomi nakunyamaria antu betu nontu bwa gutwika county tuuma county, uti gintu gikwendelea county, na ariuga nakwenda kuthurwa. Akathurwa apicirwe ku? Kwina county itiari na gitu, agapicirwa ku? Kwou antu betu turuga muthomi, uti we akamuthura, na turenda into bionthe biria biumite county yetu icokue ku? Icokue ku? Na ndienda kuuga muthomi tutikumukuthuka kuuma munthi kuendelea. Turiendelea maandamano Saturday, kila Saturday, mwanka acokie into bietu. Na kaunti Kathwana, twaugite ana betu bakathukagirwa Kathwana. I Kathwana, nti kaunti ni yathire, ii, tutiana kaunti twitigeni. Ii, kaunti ni yathire. Kiuga tukuthina. Twakwa tutire tukaraga njara tutiekagwa. Itukuuga atiri, into biria bionthe biakamatirwe kuuma county office ya Tharaka Nithi, tukuromba na inya inene mono, tukeraga Ngavana Onesmus Muthomi Njuki, into bibua bicokie, nontu i bia wananchi ba Tharaka Nithi. Gutiri mbiti itari munyanya na umenye ibu. Igiita ria siasa riakinyire, menya guuja na maandamano kairi, etera guuja na kura yaku ndebeni, uthure muntu uria ukwenda, uria utakwenda, uregane nwe. Itikaye kuthinia antu betu ba Kathwana, bukibera bandamane, na bukibera benyangie thoko yao. Njuki, uria turutite Tharaka Nithi, uma ta uma, ona ugacubura metho, untu augi metho, ucubura metho. Kaita karagwa, tukiajiria, akwa itiri. Tukweri? Yeah. Sikuona hapo, lakini wao wameshindwa, ndio wanakuja kuandamana. Siasa. Baajite kuandamana, tubathura na maandamano. Tukathura muntu kulingana na sera ira kaya ruthe ata. Anenkanire. Atenenkanire, tutikuthurana na maandamano, na antu ba Tharaka Nithi. Arimi ba kimera kia majani kuuma kiwandene kia Muchi Mikuru ni baamukirite moritani ja kimera giki, amwe na kumenyithua mogaruruku jaria jaretetwe ndene yakio rungu rwa ministry ya urimi iria itongeretwe ni Peter Munya. Na nkuruki mathomo jaja jagokiria moturo jao na kwongera mbeca mukone, bakiritana uria babati kwongera goro kiri majani. Mukiri Mithika na nteto iji. Arimi ba kiwanda kia majani kia Muchi Mukuru nkuruki ya 250 ibamukirite mathomo ya mieri 6 ukiria urimi bwao bwa kimera kia majani, kuumania maugaruruku jaria jaretirwe rwang'i rwa urimi ya Kenya rungu rwa Waziri Peter Munya, na jamwe ya mantu jaria baritani. Urimi bwa majani bwonka butiumba utethia murimi wenka, twona no mwanka turetere arimi betu iria tugwita diversification, kwanjiriria kurima kana kurithia, batika rely na laini imwe yonka aki, nontu rimwe kwi mantu yombikia utokea naara ki thoko, kwatwika mbeca ciena manthi murimi wa majani ni kaka nkombo. Twanjiriria ruari na kwa arimi betu avocado, Hass, mbeu ijiri, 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 iria twamuite nicio bakanjiriria acio, kenda tumba kwithira tutiku rely ki laini imwe, kenda uturo bwao bukaomba kwithira bwitethuka. Mambo ya kuweka hazina, vile wakulima wanaweza kujikuza kupitia biashara ndogo ndogo na kuweka hazina, na vile vile jinsi wakulima wanaweza kujifaidi kupitia kuchukua loan ambazo ni za busara, ambazo hazitaweza kuwakandamiza, bali zitaweza kuinua biashara yao, kilimo yao, na ikaweza kukua ya manufaa katika kuongeza mapato yao kama wakulima. Vile vile, wakulima wamefundishwa umuhimu wa kuweka records. Kama ni kilimo ambayo anafanya, ni vizuri anaweka rekodi ya kuonyesha ile mambo anafanya, ili akaweza kuangalia na kuassess kama inampea faida na ni jinsi gani anaweza kujua na ni kitu gani ataweza kurekebisha, ili ikaweza kumsaidia pia kufanya budgeting yake kama mkulima na jamii yake. Tumetilia mkazo mambo ya climate change. Tujue kwamba huu ni wakati globally tuko na issue, challenges ya climate change, na kupitia masomo ambao wamepata, watajua vile wataadapt na hiyo changamoto ya climate change. Watumie energy saving technologies kama jiko ya kisasa na technologies zingine mingi ambazo sisi wataalamu tunasema ni climate smart agriculture, ambazo zitawasaidia waepukane ama wakue katika ile position ya kudeal na climate change. Kuringana na murungamiri wa obici ya urimi ya Tigania Central Joshua Marube, mathomo jaa jatetheria arimi na njira inene ubaretera mbeca nkuruki muukone. Ukulima lengo lake ni kupata fedha mfukoni, pesa ikuwe mingi katika mfuko, na hiyo itawezekana tu wakati wataongezea mazao ya majani chai, si majani chai peke yake, hata mimea mingine. Bamwe ba arimi bara bamukirite mathomo jaa na kinya kwewa certificate batithite gikeno kiao. Twaritanwa kumenyera urimi na digitalization, kurima tuinto tungi antu a TT. Kenda twithira twina mbeca, nontu finance literacy ituritani kwika budget, kwika records cia mayani, nontu arimi mbere tutiraika. Twaritanwe mantu ya kuketha mayani, twile na gacindano, na turia tukethae maita jathatu kana jana o mweri, na twaritanwa kuketha na muturo nikenda twikira level. Na riu iromba ria arimi ba igitene ri ndwari cia ucwana na anini bara iciitite na mbere. Ukia kwithira kwina itunda President wetu Uhuru Kenyatta aumbikia kwa arimi. Ukia kwithira kwina itunda His Excellency the former Prime Minister Raila Amolo Odinga aumbikia kwa arimi bara endete ba Kenya. Ni uturairi CS Munya ai Deputy President, nikenda reforms ii cianjirirwe igitene riawe ciumba kwa sustained kinya ki thirikari iria iyite. Iti feeling eki ya murimi o Miru, ni feeling ya muntu wenthe urarimaa mayani, urarimaa kaua, urarimaa iria, bwonka kintu kitawa agriculture. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Nkatho cia mwanya kiri gwe mutegeri kwona kanya kugwatana na Bautwi nteto ingi na njira indiku ni ona ciaringa thaa 3:30. Mbitagwa Ntinyari Kinyua, mwananiri umathithia ukari Maureen Kome, ita na mbere gukenera mibango ya Weru TV.